Kedamtang Paipai niphai throksi arni Duarbagori constituency angkang along kedo Lokholangso alangsun along kelang chariji aphan committee keseng maiphu Rajesh Teron, kongchunbang Rangsina Bey atum pensi chepatirpi pon. Sonsi Duarbagori ahavar anatthu tame akimi Lokholangso alangsun rong arat atum pen paklang ponsi kejui kelang dam abangphu bangphi aphai dolo. Laso pen mathasi labangso alangsun kelang chari ponji aphan pura Lokholangso Waterfall cum Picnic Spots Committee seng ponlo. Bangso along maiphu Rajesh Teron, dunmaiphu Longkiram Hanse, kongchunbang Rangsina Bey, rapchunbang Ajit Rongphar, dihin chunbang Robinson Killing lapen saihem chunbang Ronjit Kro atum aphansi arpu pek ponlo. Labangso committee pen ajok kevangjilang arni labangso alangsun la-an sose kangthur ponji lapen kepaklar chen pen la-an sose kejui kelang arat avarsai kepiji aphan chesik ponlo. News report, Karbi Anglong Live.